الرحيم. نن سبق زموږ څه دی English subject is sounds of letter, the sounds of words and letters. The letters چې کوم letters په words کې استعمال شوي دا غي sounds به موږ زده کوو. صحیح ده؟ initial sounds and final sounds. چې کوم words دي دا غي لومړني sounds کوم یو دي. لومړی आवाज د letters کوم یو دی. هغه به زده کوو. موږ initial sounds راکړي دي. څه راکړي دي؟ initial sounds. دا درې words دي د دې initial sounds موږ ته وایي rain. دا rain چې دا د څه نه شروع شوی دی؟ دا r نه. دا r sounds چې دی هغه ر دی. څه دی؟ rain. یا دویم نمبر دی bug. The bug initial sound bug. या लेटल initial sound लेटल the initial sound दिगुरा rain bug लेटल या दा शामिल दा मैच राकड़ी दी और ये तास दी पिक्चर दगुरे द नमु आहे नेम सरे और दा initial sound सरे कदे इरे कडले दा समूह सरे पिक्चर द डक द चारे duck spin duck the initial sound से आवाज से अगर डन शुरू की तो बदी की कब एक duck से डन शुरू की initial sound दो डले सरे duck ज्यादातर के फैन ना करे से शरे फैन से ज्यादातर के मुसरा लेटर्स रखनी है no remove guru to the fan initial sound fade kara the initial sound the fan sare the fan the f na shuru ki the fa na shuru ki the fan initial sound fade sare was mungla letters rakadi di ya sound di rakadi di final sounds di kam sounds di final the last ki kam sounds razi agai rakadi mungla tiki rakadi lead the word sare the DJ the sound there आखिर के फाइनल साउंड है यार लेख लेख आखिर के फाइनल साउंड करे लेख या चिप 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 पचे द फाइनल साउंड से व्यादत की तासुसु करे व्यामुल सरा करी दी पिक्चर्स राकड़ी दी वैदा पिक्चर तासु द फाइनल साउंड सरा मेरा होता है चिदे फाइनल साउंड्स दी द पिक्चर मूल्य द कप राकड़ी दी द सेशिस दे the cup de cup बाहर की पर आदि बोले तो इधे परे और करे when the cup spill cup de cup दा पर शुरू की cup आखिर के final sound दे last sound दे सरे परे और बिहार तक के sun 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 north का भाई सूरज का भाई sun w de बड़े no ना शुरू की सन आखिर की फाइनल साउंड न रे न व्यामुक्त दासी लेटर्स रखड़ी दी ठ ब ग फ कोई दासी द दीना दासी द लेटर्स द साउंड का तो वर्ड्स की इस्तेमाल गई न मुंगा एच इस्तेमाल हो ह इस्तेमाल हो एन एच ई एन है ना यारे बुक ब आ बी इस्तेमाल हो बुक बी डबल ओ के बुक यारे गोट जी इस्तेमाल हो गो G O A T goat या F आखिर की इस्तेमाल हो आसिफ A S I F आसिफ that's the sounds of word shoes sounds of words initial sounds and final sounds initial sounds that is sounds are ratio rain that is bug that is letter that dash the final like final sounds chip final sounds the sounds the zakalo da shan de inshallah sabab bal sabab